Lakhain ko truck nilip MSC constituency ke parlo Rechomili amondoli along mondoli isi don phokebra ner kep adon doan adon tin pen kachinam ahem konglong mate motor akithe pen ha akibi an mate scooter lapen bike ke doan aphan accident atheke kachingkoi ka videji aphan ningkan arjon kate warmi sen chi aphan pastor joning tipen ajok arnam kardom pia jamik kedeng pon lasan si muni datum jokta bang kopini nang rap long lu polute ke rap vek abang jok sitame ke roke longing tungduk lason thak thak si Rechomili amondoli along sitame don phokebraner kepen truck pen ha scooty an hum truck ner kepan bak a motor mate hemkong long arnam along pen long si bhom kuruarni arnam pen kelong apot pusi Thanksgiving service mate kero lapen ki pia jamek kapaman pon labang so long pastor joining tipen a jok arnam alam than pon lapen aning parung pon si la don phokebra ner kep adon pen kachewan pon hum truck ner kep a hemkong long do anaphan arnam aphan ka hodai pi pedopon si alang litum ki claim kedam I ason anstami mesen me etpen ki claim kedam long I pa meji aphan arnamang no hodai pi pon si a herjumi hang pi pon choki hola pen sonjit kro karbin long lai